Wel pawb, Luke dwi. Dwi'n dod o Llandudno yn wreiddiol, ond nes i symud i swydd Stafford yn Lloegr pan o'n 4 a dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers mis Medi 2018. Dwi'n gweithio fel hyfforddwr a scout Pêl-droed, felly dwi eisiau siarad am sut dwi'n mynd i barhau i fwynhau Pêl-droed yn ystod y lockdown, os liciwch chi, a sut byddai'n trio aros yn gynhyrchiol heb gema a heb ymarfer efo fy nhîm. Yn gyntaf, dwi'n gwylio llawer iawn o hen gema ar hyn o bryd. I fod yn deg, dwi'n gwneud hyn beth bynnag, ond rwan mae gennym ni gyfle da i wylio gema o'r gorffennol. Fel enghraifft, mae'r Cymdeithas Pêl-droed Cymru yn dangos hen gema ar Facebook ac ar YouTube, ac mae yna lawer o clwbiau sy'n gwneud yr un peth rwan. Yn bersonol, dwi'n licio gwylio hen gema i helpu fi efo fy gwaith, ond weithiau mae'n neis fel cefnogwr i wylio hen gema, i wylio gema hanesyddol ac ail fyw atgofion da, atgofion melys, ac mae'n fordd dda i barhau i fwynhau Pêl-droed. Nesaf, mae'n bwysig iawn i drio cadw'n ffit ar hyn o bryd, a dwi'n ymarfer Pêl-droed efo fy mrawd. Mae o'n chwarae'n broffesiynol. Yn normal mae o'n byw yn Llundain, felly rwan mae gennym ni gyfle da i rannu syniadau hyfforddus o'r ddau safpwynt, yr hyfforddwr a'r chwaraewr. A dyn ni'n ffodus achos mae gennym ni gau gwag drws nesaf i ni. Os gwelwch yn dda bod yn gyfrifol efo lle ydych chi'n gwneud ymarfer corff ar hyn o bryd, parchwch y rheolau, ond yn amlwg, os ydych chi'n chwarae Pêl-droed, mae'n fordd dda i barhau i fwynhau Pêl-droed. Ac ar ôl hyn, dwi'n defnyddio'r cyfrifiadur i wneud ymarferion symudedd efo fy cariad Gemma, achos mae hi'n byw tua hanner awr i forth i fi. Mae'r ymarferion symudedd yn fordd dda i wneud rhywbeth efo hi ar hyn o bryd, ac mae'n fordd dda i helpu fi ymlacio a helpu fi adferiad ar ôl hyfforddus, ar ôl ymarfer efo fy mrawd. Hefyd, un peth yn amlwg i wneud ydy chwarae'r gêm Football Manager. Mae pawb sy'n licio Pêl-droed yn gwybod y gêm Football Manager. Mae'n gêm anhygoel lle da chi'n cymryd rheolaeth dros unrhyw clwb yn y byd da chi isio i fod y rheolwr y clwb. A wedyn, pam ddim gwneud heriau kick-ups neu keep-upies, beth bynnag da chi isio deud. Dwi wedi gwneud yr her kick-ups efo rholyn toiled. Mae'n fordd dda i pasio'r amser pan da chi'n trio ymarfer kick-ups efo rholyn toiled. Wedyn, pam ddim just cael bêl, gwneud kick-ups efo'r bêl. Pam ddim trio dangos i'r teulu pa mor dda ydych chi. Mae'n amser i ddangos eich skills chi. Felly dyna ni. Gobeithio dwi wedi helpu chdi ffeindio ffordd i barhau i mwynhau Pêl-droed ar hyn o bryd. Cadwch yn ddiogel. Diolch yn fawr.